Инкек тени урайӗнченех сиксе тухма пултарать, пӑр ҫине кӗрсен уйрӑмах. Ҫавӑнпа та тимлӗхе ҫухатмалла мар, ҫӑлавҫӑсен кӑна мар, ахаль ҫынсен те. Кидаю тебе конец, значит, держишься. А я сейчас его попробую подползти к тебе. Шкул ачисем хӑнӑхнӑ сукмака такӑрлатнӑ та чип-чиперех урока ҫитсе ларнӑ. 12 ҫулхи Дима вара пӗлӳ пухма васкаман, Атӑл хӗррине уттарнӑ. Ползем. Пулӑшӑр, пулӑшӑр, пӗчӗк ача кӑшкӑратчӗ. Куртӑмӑр, чупса карӑм. Пӗр 10 метр ҫитиччен ун патне выртрӑм та шуса пыртӑм ҫак арҫын ача патнелле. Туртса кӑлартӑм пӗр урине, ун хыҫҫӑн явса илтӗм вӗренпе арҫын ачая вара и туртса кӑлартӑм шывран. Ҫӑлавҫӑсем сисчевлӗ пулнӑран сыхланса юлнӑ 5-мӗш класс ачи халӗ сыватмӑшра. Шӑпӑрлана вилӗм серепинчен хӑтаракана 2 студент пулӑшма васканӑ. Вӗсенчен пӗри тухтӑрсене чӗнсе илнӗ. Ҫуркуннехи каникулсем пуҫланаҫҫӗ. Ачасем кун варринче эпир аслисем ӗҫре пулнӑ чухне хӑйсем майӑн урамра выляса ҫӳреҫҫӗ. Нумайӑшӗ тата ял тӑрӑхсенче ытлашши вылямалли вырӑнсем, канмалли вырӑнсем ҫук. Вӗсем ачасем урама тухсассӑн ӑҫта каймалла? Кӳлӗ хӗррине, пӗве хӗррине, ҫыран хӗрринче, юхан шывсенче шыв та уҫӑлма пуҫларӗ. Ҫавӑнпа та ачасемпе нумай калаҫас пулать, асӑрхануллӑ пирки, пулмалли пирки пӗлтерсех тӑрас пулать.